Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loi maramari óiye dé eçé kessú Mog bagir membar mori giyé goi. Ítarar fuaindóre social media mazé aníyore Mogor kessú media ye pablik ókkolor emotion loiyóre kélaibálla kucíc gorédde dahá zar. Toi yar baade ARSA re bála bura hoibálla buli ere dhoila borila. Hér, zenébo onora zani faribá, yar baade aró kessú oinno oinno hóbora hóbori asé bái enol. Aziya tarík óilde 23 tarík November 2025, aziya din óilde roibar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mogor bútore kessú endilla propaganda gorédde media ókkol asé, onora social media eçé foto mazé dekódde hudún fuain dekónne ar uggúa maiyafua dekónne. Toi ibá óite, ítara óite endilla aró hoggúa femilir ziín niki Mog bagir mazé goille, Mog ókkolor yá kessú beçiyain goille dé asé Mog bagit, buijjó né? Ar kessú beçain goille dé asé, zenébo. Toi eçé Arkanor mazé maramari óiye dé, eçé zaga zagar mazé kuñir mara fán ziín niki Mog bagi ókkol moijjé dé asé. Íinoré loi baade Mogor kessú media ókkole ki goré? Hóde fólona musolmanor endilla hóraf fati, fólona ARSA ye hóde fólonar baforé mari félaiyé, yáto fólonar maaré mari félaiyé, yá hóde yá, ítara hodún guri guri fuain ókkol hóde ítarar hon hálot óibo, en óibo, en óibo hoiyóre social media mazé aiyóre endilla pablik ókkolor emotion loiyóre kéla de dahá za. Te hér zenébo onora ziín niki fuain dekódde asé yá, toi ítarar fotóre tulí dóri baade endilla ítara hoiyé dé, endilla yiántu aziyattú hoyek mac age bóle ARSA loiyóre, mani ARSA ye ítarar baforé mari félaiyé. Buijjó né, Mogor media de uán nohór, maramari óiye dé eçé Arkanor mazé ziín niki ítara gair kanuni endilla zalemi fitorot ókkol hásilot ókkol gorédde asé, ínor babot ehón ítara nohóra. Hóde ítarar baf hóde 55 bosóijja, toi íte hóde endilla, mani ki nohó, kiyára tuaite giyé, toi mas saite giyé dé eçé, góttu neille dé eçé, ARSA ye mari félaiyé, en hoiyóre ítara mesal diyé yá. Lekin asólor mazé onora hákikot hoi faro, ítarar hon hálot de zalem ókkol ínor. Te hér, toi ítarattú honó sahara nai dé tolla buli ítara dunú zonor hóde, zibá niki Mog bagir beçi Cúar Miyongiya nangi asé uá, ítar beçi zibá niki endilla Nizapiyo né naki Binzapiyo hoiyóre asé yá, e maiyafua íbar zibá niki endilla NGO né ki kúille honó hoiba iyé, buijjó né, zibá niki Gotami refugee hoiyé, zibá niki ítarar organization asé dé asé, íbattú mani ki nohó ítarar fonnar zibá niki hóssa asé dé asé, íba solaibó, buijjó né, yar baade ar ítarar ziín niki zorurot asé dé asé, íinoré fura goríbo, yar baade íbar maaré yó bála ham dibo. Te lamba cúra dhoila borila kahani ókkol eriya. Te tura Mog bagir mazé goille dé ziín niki asé, ínor babote kessú Rohingya bái en ókkole hoó dé social media mazé zetará Rohingya koumor lá buliyóre mani leká goré dé, leká luká goré dé asé eriya, buijjó né? Ítarar torfóttu hoó dé agor zodi tuáñrar ziín niki fuzi ain ókkol asé, ítarar bálai sóden hoddé hoilé, buijjó né? Tuáñra ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor ziín niki criminal activity ókkol asé dé asé, ínor mazé tuáñra kiyólla cámil ór? Buijjó né? Tuáñra nizoré hoi no faro né, tuáñrar uore ki óibo dé yián. Yar baade aró kessú Rohingya ókkole hoó dé, tuáñra zodi arek zonor fuzi aindor loi jan mal loi kálodde hoddé hoilé, hálot yián sóra dé duñre tuáñra nizor uore aibó. Buzí faijjó né? Te tuáñra nizor ziín niki endilla dhoilla borilla zalimi hórkot asé dé asé, tuáñra nizor zoriya tuáñrar fuzi ainde duk far, en horuwa. Yar baade aró hoó dé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, Mog bagi criminal, buijjó né? Mesalor toror hoité sailé oinno Mog bagi ziín niki asé dé asé, bekkúnoré eddíkka bad do. Zibá niki Tuimingga nangi asé dé asé, Tuimingga nangi Mog bagir boro. Íte zodi honó uggúa lorair mazé mori giyé goi dé hoilé dua, Mogor kessú media ókkol asé dé asé, ítara ki goríbo? Toratori zai baade Tuimingga nangir góror mazé zai, ítar beçiré, ítar fuain ziín niki asé dé asé, ítarar sugór mazé mani ki nohó, fiyas loiyóre uá haçiyóre, fiyasor báf diyóre, sugór faní aiyé faní loi tolomolo gorí fothó maribó. Fothó mari loi baade social media mazé tuli dibó. So, íne wajá óilo dé ki propaganda gorón, fólana uggúa hoó dé innocent civilian public íbaré mari félaiyé, yar baade íbar fuainde hañder, beçiye hañder, baade sugór faní dhoilla borilla, en hoiyóre ki goró na? Hodún propaganda ókkol gorón, dhoilla borilla public ziín niki asé dé asé, ítarar dormiyanor mazé aiyóre publicor emotion loiyóre kálon, ar duniyar muúntu dhoilla borilla ziín niki Mog bagi ókkolor criminal hórkot ókkol asé dé asé, iínoré cúfaibálla buliyóre kucíc gorón, buijjó né? Toi ziín niki Moge ehón endilla ekkán no warauri endilla becá beci hodún Mogor bútore hodún eçé kuñir Mogor giya asé reporter bóle, iín endilla goré dé dahá za. Yar baade ar hodún Rohingya koumor bútore hodún Moni Mogor dhoilla hodún activist maiyafuain asé, añí nam no dórir, Moni Mogor dhoilla hoilé onora nizere nize buzor. Maiyafuain íine afsus perecani ó goré de dehá za. Ó mare hóde no ki hóde tor fuaindor halot ene une hóde dilor sáte perecani lagere lagere hoiyóre perecani ó dehá de dehá za. Lekin e Mog bagi Mog zalem ókkol íine Arkanor mazé hoto házar házar, buzó né, endilla bekusur Rohingya, ei hono hátiyar olo ole baza donaiya. Endilla maincóre dóri loi giyé goi de asé, endilla maincóre mari félai de asé, Nabdoijja mazé goto bosór onora deikkó. Buzó né, drone loi hámla gorí óre mari félai de, nizor bafor muúntu nizor fuaindóre guri guri masum maincé añsuri añsuri, "Ó ba, more basailo." Óre nizor bafe basai no fare, kiyólla nizor bafor gaar mazé endilla hámla goijjé de ésila Mog bagi ókkole. Sódor na Mog bagir zulum bordac gorí no fari, dár goi de Arkanottú Mongdu mazé goto bosór baijjíl de onora deikkó. Endilla hodún maincóre mari félai de asé, Mogor media ókkole ín hono halot mazé no tulibo. Lekin sóiyi sóiyi Mog bagi, kuñir bagi moijjé zone hoilé dua, social media mazé tarár fuaindór foto aní, dhoilla dhoilla drama propaganda ókkol goré de dehá za. Buzó né? Tuáñra zodi tuáñrar fuaindór bálai sóddon hoilé Mog bagi ókkolor zin niki zalimi horkot asé de asé, ín no goijjó, hotá bari. Onora eçé dekó diya duwain Mog bagir member ókkol hoódde endilla zana giyé Indiar media ókkole leikké de motabin, hoito sailé de lamba cura asé, añí bari ma hoito saidde hoilé Indiar zibá niki BSF asé, yani Border Security Force zin niki asé de asé, ítarar torfóttu duwa Mog bagir member ókkol dóijje, ítara endilla beca beci nicár dabai ókkol loiyóre, endilla Indiar ókkole nela gola gorédde endilla ariyé, buzí faijjó né, yiántu soledde November macór 19 tarikor din. Toi ítara zin niki nicár dabai ókkol golai bolla, yabar dabai ókkol golai bolla buliyóre kucíc goijjíl de asé, ínor mazé Borma thiañ 260 million thiañ, agor zodi US dollar thiañ ódden hoidde hoilé 2.93 million, yani 3 million hañsé hañsé US dollar thiañr edún sai saman ókkol loiyóre, heroin dhoilla borilla loiyóre, endilla ítara gola bolla buliyóre kucíc goijjíl. Ítarare endilla Indiar zin niki Border Security Force asé de asé, ítara loiyóre, ar zin niki endilla narcotic zibá niki department asé de asé, gaza loiyóre, mani baza asé de, mani zibá department asé ibá, ítarar torfóttu ítarare dóijje hoódde zana giyé. Yar baade aró ítara lamba goríyóre hoiyé de asé, aró endilla zin niki Arkanor mazé Mog bagi ókkole control goijjé de area ókkol asé de asé, zaga ínottú endilla Mog bagi ókkole beca beci nicár dabai ókkol India mazé óite, Bangladecor mazé óite endilla supply gorór hoódde endilla zana giyé. Kiyólla Mog bagiye control goijjé de area ódden hoódde hoilé, te Mog bagiye asanor sáte hono baza sára nela sola gorí faruwa. Te Arkanottú zodi oinno oinno town ókkolor mazé, oinno oinno preni ókkolor mazé zodi aza gorédden hoilé, eçé hámaká militaryr baza asé, eçé military dóri fele. Te endilla ariya. Te din bodin, din bodin Mog bagi namor Mog kuñir ókkol zin niki asé de asé, ítara mani yabar dabair mafia ókkol, nicár dabair mafia Asian decor. Te ítarar dabai ókkol dóra hádde dehá zar din bodin, din bodin. Duniyaiye zani farer Mog bagi hoódde ibá hon dóronor gunda de ibá. Yar baade endilla aró ekkán hóbor ódde Bangladecor hókumotor torfóttu sairgúa hóra manúic dóijje zin niki Bangladeci tádde Rohingya. Te onora dekó diya 16 gónta hañsé hañsé Bangladecor hókumot BGB r torfóttu operation solai baade sairgúa e gunda ókkol ín dóijje, eçé ítarattú endilla 94,000 hañsé hañsé yabar dabai ókkol luwat faiyé hoódde zana giyé. Eçé zin sairzon manúic dóijje de asé, ezonor nam Muhammod Ibrahim, 18 bosór, íte Mongdur. Yar baade ar ezonor nam óilde Muhammod Junaid, ítar boyos óilde 15 bosór, íte yó Mongdur. Yar baade ar ezonor nam óilde Abdur Razak, boyos 20 bosór, íte óilde Teknafor. Ar ezonor nam óilde Muhammod Arif, boyos 25 bosór, íte óilde Cox's Bazaror. Buzó niya? Toi ítara foila cúruttu Bangladecor BGB r hátottú endilla basiyóre dáibolla buliyóre kucíc goijjíl, endilla uggúa dhiyar mazé, mani góliyóre lukai táibolla kucíc goijjíl Bangladecor Nabdoijjar mazé. Te endilla dhiya íbare Bangladecor BGB r torfóttu sairó dhákottú gíri baade operation solaiyé. Operation solai baade ítara mani ki no hoó 16 gónta hañsé hañsé tuwai baade ítara bekkúnoré dóijje hoódde eriya. Foila cúruttu dóijje de zibá niki Muhammod Junaid 15 bosór, ar ezonor nam óilde Abdur Razak 20 bosór hoódde asé, ítara duizonore dóijje. Yar baade dusára mazé uitará duizon uinoré dóijje de eriya, buzí faijjó né? Toi dake dake ínor babote lamba gorí óre hoiyé de asé. Taher ín ódde yaba biyari ókkol Mog bagittú loiyóre endilla Bangladecor mazé zaga zaga supply goré de eriya, endilla manúic. Taher acá gorí onora buzí faijjó bái, ínol video ekkán lamba óile óit fare, céc gorí dir. Assalamu alaikum.